Tuni Zomite Khuado pawi ah bang hia short film mene kidemna ah a khatna ngah hi Sangpi mina a hiang a kidemna pen Kuzu. Kuzu. Tua tawh holimna khat nei pang nung inah, tuni a khatna na ngah pen thei khol maw, thei khol lo? Thei khol lo. Thei khol lo. Na ngah ciang e leh bangci? Nuam e, nuam. Angtang. Angtang maw? Ok. Ka lunglut mahmah khat e. Kei bang na video tin lian ciang a pen na bang a la sound effect a kipan e, na color grading a kipan pen, transition a kipan pen, na ciang background color a kipan e. Nisa ka ciang nang sinna khong na nei a? Nei lo, kei le kei ka sin tawm he. Nang na sin tawm. Tua le hi video edit lam tawh kisai zong video hi, short film lam ai zong maw. Tua lam pen bang hun pan a kipan pian? Na lih la maw? Ka lih la bel internet khong ah min a bawl khong ka muh ciang e, tua ciang ken zong hih thei in ki-um inah, tua ciang a kei zong lunglut inah, tua kei ciang zong tua kidemna om ciang a kei la man ka zaihzaih zong haw dai cia maw, tua cia. Hi try leng ci, ka try sin leh ngah takpi. Ok, kum bangzah mah hong ta ding a hi video lam na zuih zawh? Video bel tam zaih lo na, man bel tam zaih zaw maw, kum 3 kum 4 bang hi ta inteh. Oh, kum 3 kum 4. By the way, nang kum bangzah hi ta tun? 19, 20 cing ding hi ta. Kei bang sangel a kiphasak bel lo na, ka et mi, ka et tawm e, hi na. Na video ka muh lian ciang a, a kawng zong ding ci na, ya, comment pan zong, share pan zong hi na, ang mu ka ciang hi na, nong sang lungdam mahmah hi. Hi na, bangci ding hia, hi mailam ah le hi video lam tawh kisai e, mailam ah na hanciam sawm lai hia? Hanciam sawm lai mah, tangthu tuamtuam zong maw, ka lungsim sungah om e, tua ka gelhsa khong zong om, script maw. Ok. Tua le nang hi video edit pen gentehna na tun a pawlkhat ten zong a man bang tawh edit ai tam mare. A man bang, gentehna Premiere Pro maw, ai kei le bang tawh edit ai tam ci a kipan maw. Lunglut mahmah ding ci ni na. Nang e le bang khong tawh edit ni a? A hoih pen bel DaVinci Resolve hoih pen inah. A hiang i laptop in zo lo i cia maw, tua i cia CapCut zang inah. A tunga phone tawh ka edit masak inah, timeline te show gawp inah, i laptop ah move kik mai maw. Tua i leh layer te pen i ut dandan a kiciang thei e. Tua i cia. Tua le tua pen laptop tawh bawl maw? Laptop tawh ya, CapCut tawh. CapCut tawh. CapCut tawh, ok. CapCut bel a zang thei leng kim ei mare. Kim a hiang bel sum piak kul maw kan ve. Ok, mailam ah e le video tawh kisai maw, ei mite sungah e, ei mite sungah ci ni, ei zong tuni ciang a kitung hi pan ci ni, hanciam huai na sa hia i short film lam khong a kipan e? Hanciam huai sa ing, bang ci leh nidang a kipante zong amau zong hoih lo maw, tu inah Kawlgam a sin mahmah zong, tua zong amau zong khangto to ta inah, ei zong khangto huai sa ta ing. Ok, ok. Lungdam e inah, ko zong lungdampi mahmah ung e inah, bangbang zong inah, bangci ding hia, i ukna khat i zuihna tawh, bang a le, a tihmat appreciate na khat i ngah pen, bang a le, a let song sang a mare, tua piti pen nakpi tak a thupi ai ciang a, nang i na lungdamna khat ai kei le, mailam a ding hi inah, kei ka mailam a ding tua sawn semsem a kipan mare, tua khat hong gensak lai ve maw? I tunga bel kipat cil bel kuaman thei pah lo maw. Tua inah, i kuaman thei pah lo hi mah ta se leh, semsem ding e maw. A hun ciang, a hun tun ciang, Pasian in hun a sak khat ciang, tua ciang reward pia lel ding maw. Tua hi. Ok. Mailam ah short film tawh kisai limtakin na sep sawm hia? Sep sawm mah a hiang, sin ding tam sa lai ing. Tua inah sin phot lai zaw ning a ci. Ok, ok. Mailam ah hih na lawhcinna pen tua pen a tawpna hong hi kei hen la, step tampi na pai nading ah step khat hong hi hen la, mailam ah ei Zomi sungah mare minam hong lamsang le minam hong kitheihna mare, bang a le video maker i ci ding hiam, bang ci, film maker maw, film maker a sawng ngia ding inah ko Huiva innkuan inah thupha hong pai ung e, lungdam mahmah e hun hong piak. Kei zong lungdam e. Lungdam e leh.